Daeth Christi gynnig gwir bywyd. Dywedodd rwyf wedi dod mwyn I ddynion gael bywyd. A'i gael yn ei holl gyflawnder. A'i gael yn ei holl gyflawnder. Eisteddodd Iesu yn y milwraig a gafodd ddigon ar fywyd a chynnig math newydd o fywyd iddi. Roedd hwnnw yn ffynon a fyddai beth yn sychu. Beth yn sychu ydy'r bywyd hwn gyda chi. Roedd y wraig o Samaria wedi eisio mi gan fywyd am ei bod hi wedi cael eisio mi gan bleser. Mae'n wir, mae'n siŵr pan oedd yn ei harddegau ei bod hi wedi breuddwydio am y gŵr perffaith. O'r diwedd, daeth o hyd iddo a phriodi. Efallai iddynt fod yn hapus am ychydig, ond gam a cham aeth pethau yn ddiflas. Gwahanwyd hwy, cawsan tysgariad, trodd y tristwch yn llawenydd, pan ddaeth o hyd I ddyn arall. Am ychydig roedd pethau I weld yn well, ond pharodd ni pharodd yn hir. Yna daeth y trydydd gŵr a'r pedwerydd a'r pumed.
daeth chweched. Meddyliodd beth yw'r pwynt priori biant yn byw gyda'i gilydd. Mor aml mae pobl yn chwilio am bleser, ond yn dod o hyd i boen. Dywedodd yr actor Peter Sells am ei fywyd. Llai yw'r reality na'r hyn a ddisgwylion. Mi ddwedai yn onest, y cyfan rwy'n ceisio i wneud yw llwyddo i gyrraedd diwedd y dydd. A phan rwy'n wylo am ddoi wylo